Kaspasa ti panakarambak ti 59th Mountain Province Founding Anniversary nang ipabuya ti Force Reconnaissance Regiment ti Philippine Marine Corps iti Military Free Fall Capability Demonstration. Baligi kadidaytoy. Ada detalye ni Anjel Pengosro. Makapatungan angos dito nga eksena. Di Military Free Fall ti Force Reconnaissance Regiment ti Philippine Marine Corps. Anay patungpal iti Bontoc Mountain Province, kaspaso ti 59th Mountain Province Founding Anniversary. Sa nga pulukot duaan na sanay at jumpers ti limagto, manipod iti kangato a 7,000 a feet, manipod iti tangatang. Impakitada iti publiko ti naingot a panagsanay ken kabaulan ti regiment iti operasyon nang nangruna iti kinalaingda kadagiti airborne operations. Ngam iti tungat ipanagdisuda, saan daan ni namnama ti kinapidsa ti angin. Ada ti maysa asaan nga iti area ground ti nagdisuan na. Bayat ang nagsuok mat ti maysa, ang nagturong iti sabali adiso, apaman ang nakasideg iti landing area. Dagos ang nagresponde ti kamang ti pulisya, tapno i-check ti kasasaad ti jumper. Iti maysa a video, makita ti maysa a parachute iti tangatang asabali ti nagturungan na adiso. Dagos ang insayangkat ti Philippine Marine Corps iti search and retrieval ti parachute. Kalpasan ti maysa nga oras a pananglirok, nasarakan daytoy iti Sitio Tangafan, Barangay Samuki. Dagiti daduma akamang ti Philippine Military Corps ket baligi a nakadiso iti daga. Sigon iti maysa a jumper, challenging ti terrain, gapo ta 360 degrees ti obstacle. Usual, sa una kakabahan ka kasi first time namin mag-jump. So challenging yung terrain kasi 360 degrees yung obstacle. So isa lang to sa capabilities ng ating mga kasundaluhan. Anjel Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.